Lena intsindabadala sele yohlula abadala, bendiqale ndayintoni ke mna ke ndimve kunisakaza. Lena intsindabadala sele yohlula abadala, bendiqale ndayintoni ke mna ke ndimve kunisakaza. Xa kunamhlanje ndinkedama ndiyakhala ngoba kunceda ukufela ngaphakathi. Lena intsindabadala sele yohlula abadala, bendiqale ndayintoni ke mna ke ndimve kunisakaza. Xa kunamhlanje ndiyinkedama ndiyakhala ngoba kunceda ukufela ngaphakathi. Indlela yokuphila sizikhetheli, impilo esikhethelayo, ingakumbi kweli xesha esiphila kulo. Uthando, inimba, imfesane kunye noxolo azisekho. Bangapha abafundi abade bayitekesa ngezidanga badlisela, kodwa idonga siligudla sonke sicakamelelanga. Bangapha abafo bethu baseziseleni nabasemangcwabeni, befele emphandweni, bexela izinja, bengamantontelo, belanda ekhondweni, bezama impilo. Ngawule mali isibangela inyembezi kwezi zikhundla, ibangela nibulalani, iqhawula imvisiswano phakathi kwezihlobo nezalamane. Kwandinzondo sukela yenziwa yumnombo, mnombo lo ukhokhele ekufeni, ekubeni nanimoya mnye ekuqaleni. Kungenzeka ukuba uRholihlahla uyaguquka emangcwabeni, ulwela ubuso bakho kunibusebenzisele emanyaleni, nenze izinto ezigwenxe ebumnyameni. Lena intsinda abadala sele yohlula abadala, bendiqaletha intoni ke mna ke ndimve kunisakhaza. Lena intsinda abadala sele yohlula abadala, bendiqaletha intoni ke mna ke ndimve kunisakhaza. Xa kunamhlanje ndingedama ndiyakhala ngoba kunceda ukufela ngaphakathi. Bangapho oodade bethu abama ngezigqebhezane ezitratweni, bethengisa ngemizimba ezindleleni ngenxa yayo le mali nangenxa yokunqongophala kwamathuba omsebenzi elizweni. Kukhukhumala imikhaba kwabasezihlalweni, nithi nike ngongathi thina sisezitratweni, siswele nditsho ke emathunjini, siphila ngokutya emgqomeni, kanti thina senzeni emhlabeni? Vele ngangiphendula, kanti thina soneni, ingaba sifanelwe kukuphila kusini na? Mna ndandingenje ekuqaleni, nam ndandifana nabanye abantwana, ndikrelekrele esikolweni. Ngokushiywa kwam ngabazali okwabangela ukuba ndiphelele endleleni. Namhlanje ndinkedama, ndiphila ngalo doti ndiwulahlayo. Nam ngobuso ezweni ndandisiza, suke zajika izinto, ndazibona le mibongo sele ndibhala ndiyicika. Ngumva ndedwa ndaba lilifa ekuhlaleni, ndayintlekisa ekhaya, ndandikhoboka. Xa kunamhlanje ndimbongi, andinamntu wakukhalela, ngoko ke ndikhalela ephepheni. Ndabashiya ndibathanda kwelaa khaya, ndabashiya nesizungu somzingelo oquqebuyelela kwisigu sentaka ekudala imkisela, ndaphelela endleleni ngoba kakade ingcuba le ndoda lisecaleni kwendlela. Mna ndiyamzonda wabeka impumelelo kude nekhaya, ngoba sele ndikwesi sitshokotshoko sobumnyama nje, ndibuqwa luphangwa ndisenzanga. Intlupheko kumlikhaya, ugcobo nemivuyo kumlutshaba. Qhosha ndineni ndingantunja nawe, ndiyakuqalekisa ngoba sele ndiphelele endleleni nje, nawe ubunobangela. Nezo zakhona ndandizifumbethe zaphelele ezandleni. Ndandinabahlobo, ndandinabahlobo, namhlanje ndisele nawe enxebeni kakhethekile. Lena yintsinda abadala sele yohlula abadala, bendiqaleka intoni emlake ndive kumsakaza. Lena yintsinda abadala sele yohlula abadala, bendiqaleka intoni ke mna ke ndive kumsakaza. Xa kunamhlanje ndinkedama ndiyakhala ngoba kunceda ukufela ngaphakathi. Indlela yokuphila sizikhetheli, impilo esikhethelayo, ingakumbi kweli xesha esiphila kulo. Uthando, inimba, imfesane kunye noxolo azisekho. Bangapha abafo bethu abafunde bathi bayityekeza ngezitanga badlisela, kodwa idonga seligudla sonke sicakamile ilanga. Bangapha baseziseleni nabasemangcwabeni, befele emphandweni, ngexela izinja, bengamantyontyele, belanda ekhondweni, bezama impilo. Lena intsinda abadala sele yohlula abadala, bendiqalele intoni ke mna ke ndimve kumsakhasa. Lena yintsinda abadala sele yohlula abadala, bendiqalele intoni ke mna ke ndimve kumsakhasa. Xa kunamhlanje ndingedama ndiyakhala ngoba kunceda ukufela ngaphakathi. Mbongo ndiyeke ngoba bazundiva, iqosha elingenantunja kudala ndaliswela, ilizwi lendoda elingenamali alivakali. Ndiyabulela, ndiyabulela. Bafowethu, Despo mfo wakithi. Siyabonga mnewethu, kusinda kwehlela. Zungu mfowethu, vula i-mic, nangu Despo. Despo, that was the best performance ever since yaqala show. Thank you so much for raising the bar. You've just raised the bar. Thank you so much, Nkosi yami. Bese ngikuzwela isono. Yeah. Hey, the best. You the best. The best, the best, the best, the best. Thank you so much, my brother. Ma abhung ay bongi. Despo, yo, I have goosebumps. Only because we relate kulento oyishoyo and yo, like, I'm emotional, but thank you so much. Thank you. Siyabonga kakhulu, Mabhungani. I don't know, network yami ayisebenzeli kahle yazi, and Despo, thank you so much. Thank you so much, bro. Siyabonga. Yonke into, yonke into ngiyabonga. And kuthiwe ndingakhali, so andikhali namhlanje, ndi-right. But nje ngiyabonga ngendlela ozimisele ngayo and nengendlela oye wa-prepare ngayo, uyabo, like everything. Thank you so much.